apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu ondel-ondel yang kocak bener dah. Hehehe. Dia katanya lagi latihan bangunin sahur, mau ikut audisi katanya. Lah, emang ada ya audisi bangunin sahur? Hehe, nih lihat aja videonya teman-teman. Halo teman-teman, hehehe, sore-sore begini emang paling enak ya kita jalan-jalan. Ih, sembari nungguin maghrib. Ih, emang puasa ya? Apaanan bentar lagi kita puasa ya? Hehehe. Bakalan lebih sering jalan-jalan sore lagi nih mah aye. Sembari ngabuburit pan. Terus nyari ondel-ondel juga. Hehehe. Teman-teman, dari pantauan mata air roman-romannya tuh aye ngeliat ondel-ondel kayaknya tuh. Tuh dia tuh, tuh, ya pan? Kayaknya ondel-ondel dah tuh. Rambutnya merah begitu udah kayak Son Goku. Iya ondel-ondel loh. Kita panggil ya teman-teman yuk. Kita interview, kita tanya-tanya. Coba itu dia dari mana mau kemana ya? Sahur, sahur. Lah, tuh ondel-ondel ngigo apa gimana sih ya? Bulan Ramadan ki belum, udah teriak sahur-sahur aja. Sahur, sahur. Ih, gimana tuh ondel-ondel ya? Mana masih sore lagi. Ah, coba aja tanyain ah. Masa teriak sahur-sahur gini hari? Belum ki bulan Ramadan, Pok. Sini, Pok. Sahur, sahur. Pok, dah sahur-sahur aja. Bulan Ramadan ki belum, Pok. Bulan puasa belum ini. Udah sahur-sahur aja. Ntar orang-orang pada keder apa gimana? Hehehe, mohon maaf ya bang ya. Hehe, soalnya aye lagi latihan ini. Latihan bangunin orang buat sahur bang. Lah iya, tapi kagak sore-sore begini juga, Po. Lagian pan Empo cewek. Masa bangunin sahur? Lah emang apa sih bang? Emang kagak boleh ya? Lah soalnya aye mau ikutan audisi. Segala ada lomba audisi bangunin sahur. Coba nih abang nilai nih. Suara aye udah merdu belum? Sahur, sahur. Nah kalau kayak begitu kira-kira bagaimana itu? Orang-orang banyak yang bangun apa bagaimana itu bang? Suara aye apa kurang melengking dikit nih? Kayak begini. Sahur, sahur. Apa kayak begitu bang? Apa gimana bang? Ah, kagak tahu dah. Empok nilai sendiri aja dia. Ayo puyeng po ah. Ah, abang mah apa gimana sih? Ya udah, mau latihan lagi dah ah. Ya udah sono dah po ah. Ampun, ada-ada aja nih ondel-ondel. Segala latihan bangunin orang sahur pengen ikut audisi. Dah tuh teriak-teriak tuh depan minimarket, teriak-teriak dah. Sahur, sahur. Ya ampun po, pakai dada-dada kemari lagi. Ya ampun po, udah balik-balik cepetan po ah. Udah balik ah.